Mae Dolig ddim yn y Dolig heb rhyw cocktail bach. A dwi efo arbenigwr fan hyn, Alex Mills. Mae e'n mixologist neu dyn cocktails yn Lab 22 yn Caerdydd. A pa cocktail ti'n mynd i ddangos fi wneud? Wedi eisiau dangos rhywbeth o enw eggnog. Ie, fi wedi clywed am eggnog. Ie, mae'n eitha enwog. So beth yw'r cam cyntaf i wneud eggnog te? Cam cyntaf yw brandy. Hoffi brandy'n fawr. 2 mesur o brandy, 50 ml. Iawn. Na, dwi wedi wneud eggnog o'r blaen, ond nes i coginio fe a nath e troi mewn i 8 gram. Ti'n gallu wneud efo? Os ti'n gwneud yn iawn? O'n i di yfed gormod erbyn pryd ni. Ond right, so brandy mewn. Hufen. Hufen, iawn. Ti a faint o hufen wedyn, yr un faint? Yr un faint o hufen, ie. A wedyn, wy. Wy, wrth gwrs. O'r holl wy. Holl wy. Jyst cracu fe, rhoi fe yna. A 3 llwy o siwgr. Right. Mae brandy'n yn ogyn anhygoel. Ac 1 o siocled. So powder cocoa hwnna, ie? Powder cocoa, ie. Okay. A wedyn ni'n mynd i rhoi chrew. O yma. Right. Petau ben. A wedyn ysgwyd. Ni angen taflu fe. So beth mae hwnna yn neud i'r cocktail wedyn? Wel, ni'n mynd i aeratio fe. Just gael dipyn o air ynddo fe. A ysgwyd o eto heb chrew. So mae fe jyst yn cael mwy o air mewn i'r cymysgedd eto. A bydd hwnna'n neud y cocktail i fod yn frothy neis pan fi'n yfed e? Ie. Mae'n mynd i wneud o yn ysgafnach. A... Dyna fe? Waw. Ti wedi wneud edrych yn rili hawdd. So ni ddim yn wneud edrych mor hawdd. A falle dipyn o siocled eto. A mae hwn yn cocktail traddodiadol, Nadolig, ie? Traddodiadol, ie. Dros camloedd oed. Waw. Ie, mynd i fod. Gai flasu? Of course. Diolch. Oh, waw. Ie? Dwi'n hoffi brandy, so mae hwnna'n pethau. Ond hyd yn oed os ydych chi ddim yn hoffi brandy, dwi ddim yn really cryf. Sa'n gwybod faint bys ni gallu yfed, ond... Wel, ie. Nawn ni weld, ie? Diolch, lyflu.